Nõndaks, aga kell on viis. Alustame oma veebiseminariga. Kui keegi vahepeal liitub, siis väga kena. Nii, tere! Tervist! Mina olen Laura Vetik, Edwiningu projektijuht ja minuga täna on siin Ingrid Maatvere, HITSA haridustehnoloog, Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog. Ja tegelikult siis ka Edwininguga pikalt ja laialt seotud, nii et meie proovime täna nüüd selle hästi keerulise ülesande lahendada, et tutvustada neid toredaid multiprojekte ja palun vabandust, et me ei kasuta veebikaamerat, sest meil on esinejaid nii palju ja kogemus näitab, et kui me kasutame kõik veebikaamerat, siis kipub keskkond kinni jooksma. Nii et kui te tahate näha, millised me välja näeme, siis te googlidate. Just. Nii. Aga enne kui me alustame multiprojektide tutvustamisega, ma arvan, et oleks igati mõistlik kahe sõnaga rääkida ka sellest, mis asi see multiprojekt üldse on. Et Edwiningust vast olete kõik kuulnud, kes te täna siin olete. Edwining siis on õpetajate rahvusvaheline koostövõrgustik ja platform, kus saab siis mitme erineva klassi vahel koostööd teha. Ja multiprojektid on sellised toredad, lühikesed, lihtsad projektid, kuhu on kaasatud palju erinevaid õpetajaid koos oma klassidega. Multiprojekt võib olla nii rahvusvaheline kui ka Eesti sisene. Tegelikult päris algselt olid multiprojektid Eesti sisesed, aga nüüd oleme me ka lubanud rahvusvahelisi ja täna tegelikult on meil täitsa ka rahvusvahelisi projekte siin projektide hulgas. Nõndaks. Aga ma arvan, et me ei hakka siin rohkem aega kulutama, sest projekte on kokku 12. Me tutvustame lühidalt igat projekti, kes selle läbi viib, mis on pealkiri, mis on põhiline sõnum ja kust sellega liituda saab. Ja kui teile pakub huvi mingi projekt, tahaksite ise kohe liituda, siis selleks on teil seal link olemas ja samuti saate te minna Edwiningu keskkonda. Kes ei ole veel Edwiningus kasutaja, siis kõigepealt tuleb minna edwining.net. Ma panen selle siia ka ja seal saate siis ennast kasutajaks registreerida. Ja siis saate minna Edwining Live'i ja Edwining Live'is otsidagi selle projekti üles, mis teid huvitab. Nõndaks, aga ma arvan, et me liigume esimese projekti juurde. Täna on meil kokku esinejaid peale meie veel kuus, aga kõik autorid ei ole täna siin, ei saanud kahjuks tulla. Nii et näiteks esimene projekt, Logo lugu, selle palus siis selle projekti algataja Leila Lehtmets meil ise kiiresti ära tutvustada. Nii, ja ta on väikese lühikese kokkuvõtte ka sellest teinud. Ja ma loengi selle kokkuvõtte lühidalt ette. Pealkiri on siis Logo lugu ja mõte on siis selles, et lapsed tutvuvad oma kooli või lasteaia logoga. Lasteaias siis pigem oma rühma maskott või logo. Ja vanemates rühmades siis logo. Ja siis pärast pannakse logodest kokku virtuaalne näitus, valitakse välja kõige kaunim logo ja atraktiivsem maskott. Projekt on väga lihtne, võimalik on osaleda kõigil vanusegruppidel. Väiksemad lapsed saavad siis eelkõige tutvustada oma logo ja maskotti. Ja suuremad saavad arutada juba ka logo kunstiliste külged üle, sisu lahti mõtestada, joonistada võib-olla kooli logost erinevaid variante, isegi luua mänge, nii et valikuid on. Ja tegelikult tegevused kujunevad välja projekti käigus ja selleks ongi siis projekti Twin Space'i loodud spetsiaalne foorum, kus saab siis teemat arutleda. Nii, ja logo on, või tähendab, link on olemas.
periood on novembrist jaanuarini, et 15. novembri paiku soovib Leila sellega alustada ja lõpetada siis jaanuari lõpus. Nõndaks. Ja Ingrid pani siia ka siis Twinspace'i linki. Kui on küsimusi, saate võtta ühendust Leilaga ja uurida lähemalt. Nüüd järgmiseks on meil Maria projekt Meie äge kool ja siin ma annaksingi kohe Mariale sõna. Ja. Nii, Maria, veel ei kuule sind. Nii, no nii, nüüd kuuleme, räägi. Nüüd kuulete. Ei, panid mikrofoni kinni. Proovi veel. Nüüd kuuleme, no, suvekoolis oli teemaks mikroõppe ja siis hästi hakkasid meeldima kifid ja meemid ja ma arvan, et sealt see väike nakatamine tuligi, siis mõtteks on teha multiprojekt eemal Meie äge kool, kus siis õpilaste ülesandeks on luua kiffe ja loomulikult ka viisakaid siis meeme oma kooli kohta, et tutvustada sellisel viisil oma kooli siis. Et õpilaste vanus on siis alates, noh, ma panin kolmas klass, ma Kairi klass ei tea, Kairi, äkki see kirjutab, mitmes klass sinul on. Aga võivad ka nooremad osaleda loomulikult ja vanuse piirangud samuti ei pannud. Kairil on neljas klass kirjutab. Ja siis õppeained on eesti keel, hea lugu, kes tahab midagi kirjutada sinna peale, kunstõpetus, noh, lõimitud ained ühesõnaga. Ja projekt võiks siis kesta umbes enne koolivaheaega võiks ikkagi läbi saada arvestusega maksimaalselt 2 kuud. Ja teeme siis esialgu Twinspaces, siis seal juba saab edasi otsustada, kas tuleb ka mõni teine lehekülg, et Twinspaces veel pole algatanud, aga siis me Kairiga saame selle projektiga ära algatada. Nii, ja kui kellelgi on küsimusi, siis võib kohe Marialt küsida. Maria saab seal lugeda chatist ja vastata. Aga mul on tunne, et tegemist on sellise väga laheda projektiga, et ma usun, et õpilastele see väga meeldib. Et kas te juba olete tegevusi ei, alustanud? Ei ole veel. Mul ei olnud alguses partnerit, kellega algatada, aga siis nägin Kairit üks päev ja siis ütlesin, et kuule, et teeme ära. Ja no selles mõttes, et see ei võta üldse ka. Nii, aga super. Kaua aega, et kõigepealt tuleb lihtsalt õpilastele selgeks õpetada, kuidas neid kiffe ja meeme teha, aga nagu ise nägin, et see on tõesti, et noh, tuleb pilt teha. See pildi tegemine võib-olla on suurem protsess kui selle kiffi ja meemi tegemine, sest arvutis see käib kähkuga, see teksti mõtlemine on juba natukene teine teema, siis et mida ta sinna kirjutab, et loominguline tegevus. Nii, aga ootame kõiki ühinema. Aitäh, Maria. Üks küsimus on tulemas meil ilmselt Silvialt. Nii, vaatame. Ja nagu te näete, siin all linki ei ole, siis tegelikult need kaks õpetajad Maria ja Kairi, kui te nemad üles otsite ka seal Edwiningu portaalis, siis saab otse neile kirjutada ja küsida veel nii, et ei pea see ühinemine alati linki kaudu olema. Et kiffide näiteid on muidugi, eks neid tuleb kogu aeg. Maria võib oma lemmikud siia kleepida veel linkidest ja tegelikult Hitsa tegeleb juba veel digiteradega, nii et kes on nendest mikroõppest ja nendest vormidest huvitatud, saavad Facebookis ühineda digiterade rühmaga. Nii, aga näed, nüüd on teil kohe Maria ja Kairi on ülesanne. Nüüd otsige oma lemmik hariduslikud kiffid ja pange linkid siia. Meie aga liigume edasi. Nii, järgmine on siis tiiude projekt. Me kutsume neid tiiudeks, sest tiiud on ikka alati koos. Praegu tiiusid siin ei ole, aga ma räägin siis kiirelt ise, et mis nende projektis toimub. Nii, korraks väikene katkestus. Otsime nii. Kiiresti üles, nii. Ja nemad siis mõtlevad juba jõuluaja peale ja tegelikult jõulud on tõesti hästi tore aeg ja jõulude ajal on ka väga tore projekte teha, sest et lapsed on natukene teistmoodi võib-olla siis nagu meelestatud.
Ja üks selline tore asi on siis ka 360 graadi fotod ja panoraamfotod. Ja tegelikult ei ole see sugugi, see ei vaja eraldi tehnikat, et ka tänapäeva nutikaameratega on võimalik neid panoraamfotosid teha. Ja saab jälle siis jäädvustada nii oma kooli, siis rääkida jõulutraditsioonidest, näidata, millised need siis koolis parasjagu on, mida seal on tehtud, sotsiaalmeedias, kuidas neid jagada ja kasutada. Facebook on sisse toodud ja näete, et õpilaste vanus on nüüd natukene siin juba, et nad on suuremad, 14 kuni 19, nii et läheme keskkooli lõpuni välja. Ja jällegi ma arvan, et nii nagu multiprojektidel on, siis midagi keerulist ei toimu, vaid et asjad on väga lihtsad ja oma kogemusest ma võin öelda, et õpilastele 360 graadi fotod väga meeldivad. Ja nagu näete, siis projekti aeg ainult 2 kuud, detsembriks jõuludeks on teil juba väga ilus tulemus olemas. Ja näete, link projektil on ka tulemus tulemas, nii et kui see teema teid huvitab, siis pange eelkõige endal kirja 2 nime, Tiiu Leibur ja Tiiu Vendel Pärnust ja kirjutage neile Edwiningu portaalis ja ühinege projektiga. Nii, Maria praegu vastapoolega ma vaatan, jah. Mm-hmm. Nii, aga lähme järgmise projekti juurde. Nii, järgmine projekt on siis Põlva, gümnaasiumi algatatud projekt 101 nutisammu meie koolielus. Aimi Jõesalu on selle algatanud ja teema on väga lihtne. Osaleda saab iga üks ja mõte on siis selles, et iga osaleja postitab oma nutisammu kohta vähemalt ühe foto ja võib-olla ka siis paar lauset täpsustuseks. Ja kogu selle projekti mõte on tegelikult pühendada 101 nutisammu Eestile ja näidata, kuidas eesmärgistatult digilahendusi kasutada õppetöös ja koolielu argipäevas. Tegemist on siis samuti jällegi vanemate õpilastega tehtavale projektile ja projekti kestvus sõltub siis sellest, millal need 101 nutisammu täis saadakse. Projekti kokkuvõtteks tuleb siis selline üks ühis dokument, kus on kõikide pildid üleval. Selle 101 nutisammu meie koolielus projekti leiate te nime järgi ka Edwining Live'ist ilusti üles. Saate liituda ja samuti siis soovikorra Laimi Jõesaluga või Marika Anissimova või Kloorika Kolbakovaga ühendust võtta. Kõik nad on Edwining Live'is ilusti olemas ja lisa küsida, kui tahaksite samuti 101 nutisammu oma koolielus oma õpilastega jäädvustada. Nii, aga liigume edasi. Järgmine projekt on rahvusvaheline projekt. Selle on teinud Ere Tumm ja ma annaksin kohe Erele sõna. Nii, tere õhtust ka minu poolt. Ja see tõepoolest nii, on palju, pisut Ere. Rahvusvaheline. Ja kas te kuulete mind? Hallo? Kas ja, te me kuulete kuuleks. Mind? Nii, ja tere. Et tõepoolest on pisut rahvusvaheline, kuna see on algatatud siis Riia Eesti kooli õpetaja Triin Jürgensteiniga. Ja meie projekt väärtustame vana ja väärtuslikku inspiratsiooni allikateks on lõppev kultuuripärandi aasta kuldsetes 40. Kaisukalu ja 20. aastate alguses olev lapsepõlve lemmikasi põder. Ja selle projekti eesmärk on välja selgitada nii projektis osaleva õpilase, kui ühe tema vana vanema kõige vanem isiklikult talle kuuluv ese. Ja kuidas see töö käik siis välja näeb? Esemetes tehakse foto, lisatakse juurde lühikirjeldus ning nende abil kujundatakse niisuguses keskkonnas nagu canva.com üks plakat. Ja seda kõike teeb projektis osalev laps ise, kes on eelnevalt intervjueerinud ka oma vana vanemat. Õpetaja laeb siis plakatid kõik Twinspace'i keskkonda kaustadesse ja printib nad välja, sest nendest välja printitud plakatitest korraldatakse koolides kultuuripärandi aasta lõpetuseks tore näitus.
väärtustamaks siis meie endi isiklikke vanu asju ja väärtuslikke esemeid meie ümber. Projekti päevikusse postitab iga kool siis foto koolis toimunud näitusest ja osalejateks ootame õpilasi vanuses 10-16 ehk 3-9. Klass. Ja planeeritud on töö 2 kuusse, novembrisse ja detsembrisse ning see hõlmab siis endas emakeelt, ajalugu, kunsti, inglise keelt, lõimituna IKT-ga. Ma olen ise küll inglise keele õpetaja, aga ma teen selle projekti kohe kindla peale eesti keeles, sest see on nii eesti asi. Aga kui mõni inglise keele õpetaja tahab teha seda inglise keele tunnis inglise keeles, siis on see kõik lubatud. Ja kui õpetajad meie projektiga liitunud on, siis kõik tööjuhendid on Edviningu keskkonnas selle projekti linki all juba kodulehel olemas, lahti seletatud ja ootavad juba töökaid mesilasi. Ja põnev on see, et iga projektis osaleja saab lõpetuseks endale välja printidega osalemise eest tunnistuse. Küll peab ta aga vastama enne 3 küsimusele. Ma usun, et kõik saavad sellega hakkama. Ja projekti logoks on, kui te lähete sinna kodulehe peale, siis on suur ja väärika saarte kirst. Ja me tõesti ootame, et kõiki lahkesti osalema ja ootame, et see väärikas kirst saaks kõik täis huvitavaid ja põnevaid asju, mida siis lapsed ja vanavanemad leiavad, mis on nende kõige paremad asjad. Vot selline projekt ja ootame kõiki osalema. Suur tänu sulle, Ere, väga vahva mõte ja tegelikult ka suurepärane on see, et on leitud Eesti rahvusvaheline kool. Minu mõnest see on ülimalt äge, et tegelikult teha saab eesti keeles, aga projekt on rahvusvaheline. Ja tegelikult vist Edviningu ajalos on üks projekt veel olnud, mis on olnud eesti keeles, aga on olnud rahvusvaheline. Nii et tegelikult suisa mõtleksin ajalooline projekt. Nii, aga me liigume edasi. Ja meil on järgmine looduse teemaline projekt ja annamegi sõna Terjele. Minu projekt on küll alles algusfaasis. Selles mõttes ei ole veel Teamspace olemas, kuna olen ainult üksinda selle algataja hetkel. Ja pealkirjaks on loodus koolimajas. Ja tegelikult mõte tuli meil endal koolis, kuna meil on tund, kus me siis ka õppime erinevaid multimeedia võimalusi. Tegime oma lastega, oma klassi õpilastega juba koolimajas kiiru peale ja leidsime, et meil on palju toredaid paini koolimajas. Aga mis taimed nad on, täpselt ei teagi. Nii mõtleski või tuligi idee, et teha siis ühisprojekt teiste koolidega, et teada saada, mis taime meil üldse koolimajas. Ja lühikirjeldus eesmärk on, et pildistada klassi või ka kooliruumides olevaid potitaimi, õppides läbi selle kõnma siis erinevad taimeliike. Kus siis taimeliigid teada saab või taim, mis taim see on, et tuleb siis teha väike suurimustööd ära pildistada ja otsida, et mis selle taime või lille või no taime nimi ühesõnaga. Pildile tulebki lisada siis veel taime nimetus. Soovi korral ka väike kirjeldus kasvutingimustest, fotograafi nimi, kes selle foto tegi, klass ja kool. Need pildid, kõik tuleks üles üks fotonäitus nendest pildidest. Esialgult Teamspace ei ole, sest ei ole veel partnerid, aga edaspidi Teamspace ka tuleb kindlasti juurde. Kuhu siis iga osale projekt lisab oma kooli ja klassi lühitutvustuse ka, samuti foto oma koolimajast. Maja üldse välja näeb keskkonnast või siis ka klassiruum. Aga kogu see fotonäitus hakkaks Padleti seinal olema, mille ma siin alla juba valmistasin, et seal on siis võimalus lisada oma vahva pilt, sellest taimest, mis koolimajas kasvab ja juurde siis nimi ja fotograafi ja klassi ja koolimaja, et näha siis, millised taimed on meil koolimajades väga populaarsed. Ja nii õpime ka taimi tundma. Hetkel on mul endal 3. klass, aga plaanis on kutsuda ka oma koolist 1. klassi õpilasi kampa. Nii et vanuseks taim praegu 7-14, aga loomulikult võivad olla siin ka veel vanemad.
seotud on ta kindlasti loodusõpetusega, eesti keele ja IT-ga. Ja olen ise ajakavaks pannud, et kui november ja detsember käia, siis selle kas siis telefoni või nutitahvi või fotoaparaadiga koolimajas ringi otsida taimi ja otsida ka juurde kirjeldust, siis peaks 2 kuuga hakkama saama. See vahva näitus saaks siis olema selle tahvi peal, mis mul on sinna alla juba pandud. Aga kui tulevad partnerid juurde, keda me ootame, siis saab ka Twin Spaces luua selle projekti ära. Ja aitäh praegu! Aitäh sulle, Terje! No nagu te näete, siis projektid on väga erinevad, nii et valikut on kõigile. Igast teemast, iga vanuserühm saab midagi. Ja Terje siis väga ootab huvilisi liituma. Sellepärast, et nagu te teate, siis e-twinningu portaalis projekti loomiseks on vaja vähemalt 2 inimest, 2 projektipartnerit. Hetkel on Terje üksinda ja selleks, et siis e-twinning live'is seda sõlmida, olekski tal vaja veel 1 partnerit ja kindlasti veel hulgaliselt teisi huvilisi kaasa löömas, et sellest üks tore projekt tuleks. Täpselt, taime on igas koolimaas. Absoluutselt. Ja. Tehke see, aga aitäh. Aitäh sulle, Terje. Nii, aga meie liigume mõneti looduse teemadel edasi ja anname sõna Marikale. Tere, kas mind kuulda? Kes siis räägib? Nii, väga hästi kuulemisind. Projekt siis pealkirjaga Too õun näitusele. Peaks olema selline lihtne, tore ja lühike projekt. Et kui siin vaadata seda vanust, siis vanuse grupp on hästi suur, et kellegile ei ole see raske. Et olen juba endaga leidnud projekti Ene Kruusmanni, aga ootame siis ka kõiki teisi nii Eestist kui ka väljapoolt. Ja tegelikult on meie projekti mõte siis selline, et praegu on igal pool õunu ja tunda sellest õunast rõõmu, väärtustada seda kasuliku puuvilja, aga seekord siis läbi kunsti. Et sooviksime arendada laste loovust, kasutada erinevaid meediume. Et kui te selle õuna sellele näitusele toote, siis võib ta olla tehtud nii akrüüli või söejoonistusena või hoopis arvutis. Et see tehnika on vaba. Ja selle ühise projekti käigus tahame siis jagada oma õppimise protsessi, et ka jagada neid pilte, kuidas need tööd valmivad. Ja õpetajad saaksid siis arendada enda e-twinning oskusi, panustada koostöösse ja soovime teha sellise ühise veebinäituse. Praegu on ka esialgne mõte, et selle Padleti seinal. Nüüd meie projekt on pandud novembrikuusse ja 2 nädala peale, aga tegelikult on nii, et kui nüüd see projekt väga meeldima hakkab, siis ei takista ju mitte miski alustada juba varem, aga et me siis selle ajavahemiku sisse mahuksime. Poolt selline lühike, lihtne, aga ma arvan, et hästi tore projekt. Nii, aitäh sulle, Marika. Marika on meil juba vanategija multiprojektide osas ja on teinud varasemalt ka selliseid väga-väga vahvaid veebinäitusi. Nii et väga soovitame osaleda, mida rohkem osalejaid, seda ägedam näitus tuleb. Mina juba tahtsin, mulle ole, juba tahtsin haarata juba pliiatse järgi hakata õuna tegema. Nii et lahe idee, ma kujutan ette, mis seal võib kõik tulla, sest sul on ju erinevad meediumid, võib, ka siis kultuuri võib ka teha. Et sellepärast ongi siin ka õppeainetena et töö ja tehnoloogia, et tegelikult mis iganes idee on ja mida erinevad, seda põnevamad. Ja miks mitte 3D printimine? Või puidust. Väga vahva. Ma igaks juks ütlen vahemärkusena ka ära, et nüüd kõik, kes siin täna kuulavad, et siis me teeme sellest ka väikese artikli koolielu portaali, nii et ei pea muretsema, lingid paneme me veel ka sinna üles. Nii et leiate pärast ka üles projekti. Aga kui juba midagi pakub huvi, siis kindlasti kirjutage endale see nimi projekti algataja ja pealkiri üles ja leiate pärast e-twinning live'ist üles. Nii. Aga meie lähme edasi nüüd järgmise projektiga.
autoriks on meil Ene Kruusmann, kes kahjuks täna on ühe teise üritusega hõivatud ja ta ise siin olla ei saa, aga tutvustame siis ise seda. Tegemist on laste ja lastele suunatud projektiga ja projekti idee eesmärk on jagada ideid, kuidas kasutada loodusliku materjali mängu ja õppetöös. Nii et kõik võimalikud erinevad looduslikud materjalid, olgu nendeks siis tammetõrud või kastanimunad, koguge kokku ja kasutage siis mängu või õppevahendina. Pärast siis jagate pilte ja ideid, kuivõrd erinevatel viisidel neid kasutada saab. Ühest küljest õpivad lapsed armastama loodust ja samas on ka õpetajatel päris hea näha, mis toredaid erinevaid mõtteid teised on teinud, et saate siis ka nii-öelda õppevahendeid jagada. Ja perioodiks on november 2018, nii et väga selline lühike ja kiire projekt. Ja Edwinning Live'is on ta juba ka ära registreeritud, nii et saate kohe minna vaadata ja liituda. Nii, mingi äge chat käib seal praegu. Nii, millega nad tegelevad? Loeme kohe läbi, et mis siin toimub. Nii, et kas te siin tõesti tegelikult te võite ka seda chati kasutada selleks, et juba öelda, et võtke mind liikmeks ja mina tahan ja nii edasi. Nii, et see on ka nagu mõte, et täna on pooled autorid on siin kohal, et nendega saab juba otse nagu kontakti võtta ja nad saavad jooksvalt aidata teid. Plus, kas te teate, et siin on võimalik teha ka tegelikult privaatseid chatte, et kui te klõpsate inimese nime peal, siis on võimalik temaga ka eraldi rääkida, et see everyone näitab kõik, aga te võite ka kohe siis inimesega ühendust võtta. Liigume aga edasi. Nii, Ene on meil väga aktiivselt see sügis multiprojektidesse panustanud ja on ka teise väga-väga vahva projekti esitlenud, ehk siis ilmavaatluse nurk minu rühmas. Jällegi on see lasteaiale suunatud. Huvitav, kas siia võivad kalklassi õpilased osalema tulla? Kahjuks enet ei ole, aga vanus on seitse, nii et tegelikult võiks täitsa mõelda, et kui Enega räägite, et ehk on ta nõus ja tegelikult see projekti mõte, ehk siis ilma vaatlusnurga tegemine, kas siis klassiruumi või rühma, on täiesti kohane ka algklassilastele. Ja lapsed siis õpivad ilma tundma, kuidas õhutemperatuuri mõõta, tuulekiirusest, sademetest, pilvedest, õpivad tingmärke, teevad pilte sellest oma loodud kalendrist, jagavad teistega ja saavad siis õppidagi selliseid ilmastiku nähtusi nagu vihm, lumi, päike, tuul ja nii edasi. Väga vahva projekt. Ja jällegi tegemist on tõesti klassikalise multiprojektiga, ehk et väga lühike novembrikuine projekt. Ja nagu me näeme tänavuse novembri puhul, siis siin on kõik võimalike ilmastiku nähtusi, nii et tegelikult lapsed õpivad novembrikuuga kõik ära. On nii lörtsi, lund kui päikest. Et soovitame minna vaadata siis Edwinning Live'i ilmavaatluse nurk minu rühmas. Nii, liigume järgmise projekti juurde. Signe Reidla Ave Kartau projekt Värvid looduses. Ja, et siin nüüd juba näete, tuleb teine kooliaste mängu, nii et natukene vanemad õpilased, aga jällegi räägime värvidest ja loodusest, nii et multiprojektide üks suur osa on ka olnud alati loodus. Ja siin on siis eelkõige siis mõeldud seda, et tehakse looduses pilte, ja november ja detsember, nii nagu Laura juba ütles, on sellised kuud, kus juhtub kõike. Pildi juurde saab kirjutada väikseid kirjeldusi, mis on siis väga hea ju eesti keele arendamiseks. Ja tegelikult ongi siis eesmärk tegelikult silmad avada, vaadata, mis seal looduses toimub, arendada siis laste koostöös, kus loovust nad saavad lugeda seda. Ja tegelikult see raamat on ju siis valminud niimoodi, et selles e-raamatus on koos erinevate koolide pildid, tekstid ja nii edasi, nii et mõnes mõttes on võimalik nagu sisse piiluda teise klassiruumi.
teise kooliklassi ruumi. Ja õppeainetena on siin välja toodud siis loodusõpetus, IKT, kellel on arvutiõpetus, näiteks emakeel, aga miks mitte võibolla siia lisada veelgi aineid. Ja jälle projekt, mis siis kestab novembrist detsembrini, nii et jälle paras selline lühike ja ilus ja arvas projekt. Ja paraku ju praegu vist ongi ilmaga nii, et nendel aegadel, kui lapsed on koolis, on väljas valge. Ja siis, kui nad lähevad koju või tulevad kooli, siis on pime, nii et siis ongi paras aeg vaadata loodust just nimelt kooli ajal. Aga liigume jälle edasi. Eve oli meil täitsa olemas. Ja, nii, Eve, tere, kas te kuulete mind? Enda. Väga meeldiv, tere kõigile. Väga kenasti kuuleme sind. Minu projekt on koos Heili Epro Volveriga tehtud. Me oleme koos Harku valla kahest koolist ja mul on hea meel, et Heili on nüüd natuke nagu eemal olnud, et nüüd on ta uuesti ree peal. Ja projekti mõte siis killuke tervikust ja on seotud ka just koolidega ja kõige sellega, mis on koolis sees ja koolis ka väljas. Et õpilasi panna märkama midagi võibolla erilist või midagi väga olulist oma koolielust, mis tema ümber on, võibolla ka õpilaste endi hulgast midagi või õpikutest või raamatutest midagi põnevat, mida võiks jäädvustada. Ja siis me kutsume peale seda pildistamist, mida nad leidnud on, oma nutitelefonidega või tahvelarvutitega nad lähevad. Kutsume neid pilte töötama ja neid pilte tükkideks lõikama. Ja iga kord esitavad nad teistele mõistatamiseks nagu suuruselt järgmise tüki. Nii et algul üks killuke ühest suurest fotost ja siis sealt kuskil 3-4 sammu tuleb juurde, kui ära ei arvata, mis ese või asi või mis osa see võib olla mõnest suurest tükikesest, suurest pildist. Peale seda nad hakkavad neid pilte tegelikult hindama, mitte hindama, vaid kommenteerima Padleti tahvlil. Me tegime ka proovi ära. Padleti tahvlil on hästi tore teha veergudest igale õpilasele üks pildi esitlemise koht. Paneb sinna foto üles ja teised saavad all kommenteerida. Lõpptulemuseks on meil mõeldud nii, et kui see pilt on ära arvatud, siis me saame ka teada, kes oli nendest lastest esimene, kes ära arvas õigesti. Ning autasustada teda aukirjaga. Ja seda teeb just nimelt see õpilane, kes ise selle foto tegi ja selle mõistatamiseks pani. Ja kõige vahvam on lõpus see, et õpetada lastele ka puslede tegemist. Ning sellest puslest võiks siis teha, vabandust sellest pildist tehakse pusle, ja nendest tehakse kooli pusleraamat. Hästi palju on siis seotud see projekt IKT-ga, et õpilasi rohkem nagu arvuti taga mingit kindlat asja tegema panna, et õppida fototöötlusprogrammi, õppida neid salvestama, õppida kasutama pusle tegemise programmi ja ka Padletis toimetama ja kommenteerima. Ja rohkem vist sellist ei olegi, et meie klassid saavad olema siis neljas klass ja viies klass, aga miks mitte ka nooremad, kui õpetajad on toeks. Ma arvan, et see ei olegi väga raske, sest sama võib ka pilti nagu mõelda või mõistatada ka terve mingi väikse gruppiga või klassiga koos, et saab õpetaja aidata. Esialgne mõte oli, et me valime klassist välja mingi 5-7 fotot parimat. Praegu ma arvasin, et see võiks olla nii, et lapsed, kes tahavad, saaksid kõik oma foto panna. Nii et Padleti seinad tulevad igal osalejal oma kooli kohta eraldi. Kui on kaks osalejat, on kaks kooli Padletit, kui on 10, siis on 10 Padletit. Ja ongi põnev käia neid seal vaatamas ja kommenteerimas.
projekt on siis novembrist kuni detsembrini, nii et loodame jõulukingituseks pakkuda teile kõigile uhkelt rohkelt puslesid. Aitäh sulle, Eve, väga vahva. Sellised mängud ja mõistatused, need lähevad alati väga hästi peale lastele ka. Nagu detektiivid, te olete nüüd nagu need pusle detektiivid lõpuks, eks ole, või nende, et mis seal koolis võib olla? Sa mõtled googeldada selle kooli, seda kooli ja seda kooli ümbrust, jah? Ja loomulikult, miks mitte? Sest ma väga loodan, et lastel tuleb endal ma selliseid, tahaks nagu nende loovust nagu äratada, et mõelda, kuidas või mis oleks sellise põnev asi, mida teised ei tea. Sest pliiatsit või pinalit võib ju iga üks pildistada. Aga võib-olla on kotis midagi põnevat või võib-olla on ajaloo raamatus mingisugune jõle põnev koht, millest teeb ühe pildi ja võtab selleks ühe sõna ainult. Ja otsigi üles, kus kohas on meie 4. klassi õpikus selline asi näiteks. No see on minu mõtlemine praegu. Et ootan põnevusega lastega kohtumist. No väga vahva. Meie loodame, et tuleb palju huvilisi sinna projekti, et saate hulgaliselt pusle. Ja ootan kõiki. Puslesid sinna raamatusse. Nii, aga me... Ja kui soovite osaleda, siis minge otsige Edwin Inglaivist üles. Nii, aga meie liigume edasi. Meie liigume nüüd Margit Laidve, Siret, Soe, Luun ja Keskkoolist on teinud sellise toreda projekti nagu viis Eesti asja, ilma milleta ei suuda elada. Siret on meil täiesti siin olemas, aga mul tundub, et tehnilistel põhjustel... Proovime, teeme viimase katse. Siret, proovige, kas õnnestub rääkida. Ai, õnnestu. No võt, Laura räägib ise. Räägime ise. Ehk siis õpilased pildistavad või joonistavad viis Eesti asja, ilma milleta nad ei suuda oma elu ette kujutada. Tulemusest tehakse kollaaž või plakat, millele siis lisatakse ka kirjeldus plakatist või siis ka põhjendus, et miks ei suudeta ilma selleta elada. Ja lõpptulemusest tekib väike vahva e-raamat. Ja tahetakse tegelikult ka rahvusvaheliseks minna projektiga, nii et lisaks Eesti õpetajatele on oodatud osalema ka teiste riikide klassid. Ja kui on rahvusvaheline, siis läheb ilmselt pealkiri ka natukene muutmisele, et mitte enam siis viis Eesti asja, vaid viis oma riigi asja, millet ta ei suuda elada. Vanuseks 10-18. Ehk siis terve põhikool ja keskkooli osa. Ja periood on nüüd natukene pikem. Või tähendab, valetan, 2019 algus on projekti alguseks. Sellepärast ma vaatasin, et natuke pikem. Tegelikult jaanuar-veebruar 2019, ehk siis mõnusalt uue aasta uue veerandi alguses saate proovida. Nii. Ja siin on siis ka Twin Spacei link täitsa olemas. Keda huvitab, siis saate kohe minna vaatama. Ingrid juba siin tegi ka lahti. Twin Spacei. Nii. Ja Siret kirjutab ka, et kenasti projekti lõpptähtajaks oleks planeeritud siis Vabariigi sünnipäev. Nii et mulle tundub, et teine projekt, mis on just kui kingitus Eesti riigile. Väga teemakohane. Nii et kes tunneb huvi, siis võtke ühendust Margiti või Siretiga või pange Edwin Inglaivi projektid otsingusse viis Eesti asja ja te leiate üles selle projekti ja saate sellega liituda. Nii, aga te kindlasti nüüd peab Siretilt küsima ka midagi, et ma küsin kohe, et te kindlasti kui projekti planeerisite, siis mõtlesite, et mis on teie jaoks nüüd viis Eesti asja ilma, milleta te ei saa elada. Et kas te mõtlesite välja? Tegelikult see küsimus võib-olla puudutab kõiki kuulajaid, et kui peaks nüüd küsima teie käest, mis on viis Eesti asja ilma, milleta te ei suuda elada.
et siin on selles mõttes väga põnev olukord, et me ise kindlasti midagi mõtleme. Mina just, mul tuli, et oi, mina ilma leivata vist ei saa, Laura ilma milleta sa ei saa. No ma arvan, et minul on ka vist ikkagi toit on kõige olulisem. Kõige olulisem, et Eesti toit on niivõrd hea, et ma selleta ei suudaks. Ja vaatame kohe. Et nüüd läks kõvaks trükkimiseks, et ilma milleta ta elada ei saa ja samuti võite siis esitada ka küsimusi. Ja näitab see juba ka seda, et ilmselt tekitab see samasuguse elava diskussiooniga lastega. Nii et soovitame minna vaadata, mida see projekt endast kujutab ja kuidas see välja tuleb. Nii, aitäh Siretile ja Margitile projekti eest. Ja, no võt, näed. Hakkab tulema. No võt. Ja nüüd läheb kõigil kõht tühjaks. Nii, aga tegelikult see oligi meil nüüd viimane projekt. Meil on kokku siis 12 erinevat multiprojekti. Nagu ma ütlesin, siis kõikide nende kohta tutvustus tuleb koolielu portaali. Nii et soovitame seal hoida silma peal. Saate ka linkid, kohe saate liituda. Ja ega muud ei olegi, kui et kõik tvinnima. Ja kui on praegu nüüd veel küsimusi, kas nendele, kes siis oma projekte kirjeldasid või siis meile tehnilise poole pealt, siis võite need kohe siia chati panna. Et saame kiirelt ära vastata. Ja kellel küsimusi ei ole, siis suur tänu, et kuulasite ja siin tuli nüüd küsimus, et kui linke ei ole, siis kas liituda veel ei saa, siis oligi jah, et päris paljud, kas ei ole veel partnerid saanud või neil ei ole TwinSpace nii ära koristatud, et sinna veel saab sisse lasta. Nii et need linkid kindlasti tulevad selleks hetkeks, kui koolieluse artikkel läheb. Just. Ja tegelikult te saate otsida ikkagi ka Edwinning Live'ist kohe selle projekti pealkirja järgi. Valdav osa projektidest on tegelikult seal juba täiesti olemas ja täiesti liitumiseks valmis, nii et lihtsalt minge otsige üles need. Nii, Silve kirjutab, et enamus on pildistamispõhised projektid, et kas muud midagi ei ole, siis tegelikult võt nende huvitavad multiprojektidega, kuna nende üks eesmärk ongi see, et nad oleksid hästi lühikesed ja hästi lihtsad, siis selle tõttu on tulnud see, et on just pildistamist palju kasutatud. Aga Silve, mina soovitan teil väga kohe, et kui teil nüüd oli see idee, millega te siia tulite ja mõtlesite, et te saate liituda, siis te võite vabalt algatada ise ühe projekti, kirjutada Laurale ja me võime selle juurde panna. Et eks siin oli ka teisi, oli ju jutukirjutamist ja looduse uurimist, neid projekte oli ka palju, aga tõesti pildistamine on see, mis on hästi lihtne ja millega on võimalik kohe kiirelt tegutseda. Nii. Ma panin ka enda e-maili kaks juhuks, kellel nüüd tõesti jäi kripeldama, et on niivõrd ja idee, tahaks ka teha, kirjutage, teeme ära. Teed vinningus ei pea see tingimata olema multiprojekt, saate teha ka tavalise projekti, nii-öelda lisada selle Edwinning laivi. Nii, aga just selle üks põhjus, miks multiprojektid alustajad võeti, oli ka see, et meelitada tagasi neid, kes kunagi ammu on midagi teinud. Ja nüüd tahaksid uuesti midagi teha ja üks asi, mis ikka Eesti õpetajal kipub olema, talle meeldib, kui see projekt on hästi pikk ja hästi keeruline ja peab vaeva nägema ja 9 kuud vaeva nägema ja siis oled kohe ingetu. Et siin on ka tegelikult see, et projektitöö peab olema fun ja ma arvan, et kõik need, kes oma projekte siin esitlesid, nendel ka kindlasti on oluline just see pool, et seda peab nautima. Nii et selle tõttu ma usun, et need vanad tulijad on kõik oodatud. Nii, aga kui te soovite nüüd leida kasutusjuhendeid, siis need on edwinning.netis olemas. Et minge surfakesel ringi, seal on kõik võimalike õpetusi, erinevad projektide kitte, ideid ja mis kõige toredam, valdav osa nendest asjadest on ka eesti keeles, nii et ei pea ingliskeeles seal pusserdama, aga saate ka inglise keeles vaadata ja saate ka kõikides teistes Euroopa keeltes, sest need on kõik tõlgitud. Nii, kas on veel küsimusi, mõtteid? Ma vaatan, et mitmed tükivad.
meie poolt suur-suur tänu , meil oli täna nii palju osalejaid ja nii palju esinejaid , et mina tänan kõiki esinejaid , kes julgelt tulid , et see on ju väga kummaline istuda oma kodus ja rääkida arvutiga , eks ole , see on nagu see esimene hulluks minemise märk , et te saite väga hästi hakkama . Et oli väga põnev kuulata ja ma ise tundsin küll nii , et mina tahaks küll väga paljudes projektis osaleda , kui seda aega ainult oleks . Just , aga täpselt suur tänu kõikidele kuulajatele , osalejatele . paneme üles projektide kirjeldused ka koolielu portaali . seniks saate Edwinning Live'is neid ringi otsida ja tutvuda ka teiste projektidega , ega siis multiprojektid ei ole ainsad projektid , millega saab liituda , et tegelikult Edwinning Live on pungil headest ideedest . et minge partnerotsingu foorumisse ja leiate kõikvõimalikke ideid . väga tore . väga tore , kui ideid tuli , siis oleme me oma eesmärgi täitnud . nii , aga ilusat õhtut , kohtume Twinningus . ja meie oleme siis hetke veel siin , kellel oli küsimusi , aga teistel siis vabalt rivitult , et kähku Twinningusse projekte tegema . aitäh teile .